methang adim kachingri aphansi choningrilo. Ilitum mo EM ba. Gaonbura atum, chorolo, Bindu Ingti aphan tame, pini aji-tong lo noko. Gaonbura atum aphan anta kero pi parpiklo. Shakti Kendro in charge. Oh, bolo, Shakti Kendro. Har sitame klarbor, klar-et. Ilitum kecheng kolo pule itum chipatha ponnang, laso state ilitum rong village level la laso council aputhak sitame appointment longlang, lahai kadokave lo pulote kevangji arni kachingthurji asai ke ketam. Lason itum angthek ketheklong. Lasi ilitum Sarupathar apharman sitame bang kosonsi itum aphan nangka-respect ma nangkanghon ma, itum sitame kevangji arni lasonthot a-result mesen pen kipidunji aphansi kadokave kedamtang kosonsi kachepaduk ma, kevangji arni ansose chepaduk pen kemesen a-result athe ilitum non het jonglo, non chiklo jon throk pusi pubomlo. Chiklo jon throk aphi lote January aphi ba January masi election dokokji pu alam ta chethan. Lasi halaso aphan non continue itum laso aputhak mesen a-result kipidunji aphan isi ning isipet pen, jakong isipet pen, kemesen a-result kipidunji aphan abangke anuttin ta responsible do, anuttin ta jakong horang kipidun un ajoine si mesenlo, kevangji arni ta mesen ajakong pidun nang pu thansi kejutsi neli ilitum Honorable EM Baideo Kadom Terangpi aphan Arnam along hirjume hanglo, kevangji arni mesen me-et pen keklem ponji, alangli ok pran pen chenglok, body sore pen chenglok, kemesen asai klem ponji aphan mesen pen paklem pon lonang, ilitum cherap chetongdun lonang pu thansi neli lam ington tonglo. Kardom. Athema pini monit atum ek program tadi tu bayang setame pini labangso program kipiji aphan neli fix kali nang athe neli abar isi neli bhag ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir, ilitum aphan ma ilitum aphan mate ilitum aphan neliphan labangso EM anghoi nai arni kecheng arni pen masi neli ong mai nudet neli akumi alam thukung ena asapso pita pen ko muchosi Covid a president ake ai na kuri lo, pina badam ke karcho mai ke bilo, koson lo pai do gang lo, ikura un pulote, bikok nang ko nang ni nang pachini lo, to neli ta bor-i ko kupensi, pini nanglitum along neli. Na chiklang dolo, mate kevang, ta ko lo nang muchosi, pini na neli kevang un. Lasi, neli ning arong piklo, pini, labangso amei kepipo nanglitum neliphan nangkangsun nangkarle, aling rak cham pen, Mondol committee pen chenglok, Mohila Morcha pen chenglok, ST Morcha pen chenglok, Minority Morcha pen chenglok, Kisan Morcha pen chenglok, Yuva Morcha pen chenglok, nanglitum, mate local committee atum kedo-an, SGB atum kedo-an, GB atum kedo-an, an aling rak cham pen nanglitum neliphan nangkangsun nangkarle pen, neliphan along along pipo, neli ahin pen nanglitum suri suri akar choro, akardom apatirilo. Athe, karcho abang ilitum neliphan nangkarcho nai kali. Ilitum karcho nai mate ilitum kachinghon nai, Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang, mate ha Ronghang MLA, alangliphansi ilitum Sarupathar arat pen ilitum archo nangji mate choro pen nangji, alangli kecheng pen ilitum aphan, mate neliphan, mate nanglitum asopi nangji rupi, mate nanglitum sopi nangji rupi, nangli korte pu, nanglitum nangchimatha pen, alangli CEM sir, neliphan kecheng pen, ticket nangpi pen, ilitum aphan ticket nangpi pen, bukan MAC aphan, sor aphan MAC nai pamangcheng, tata isi ilitum aphan, phurki mo, mate record nangpilo, lapen ke lason thakthak, pinang la ningkan isi hini pen ilitum dak, setame, nanglitum neliphan ahirjume nangpahai pen, labangso Silpathar along kevang August 2 sita alangli August 14, 2022. Ilitum aphan responsible nai mate. Labangso Pathar along e nangsom pen si CEM sir, Sarupathar apharman nangkengkam nangkejor pen, ilitum aphan ason ason, Taralangso along setame National Highway 39, labangso along setame, kone arta dengdui pen, setame ilitum kar-i pen, nanglitum puthot ilitum aphan nangpahai pen labangso along setame, nangkim kecheng pen non along setame tangtang nanglo, lapen kedam Bhadupathar Higher Secondary, kedam atovar along. Ladak, kiba, Ronghini along setame, don, bridge, RCC bridge setame, ladak setame tang-ik lo, lason ladak, National Highway 39 to Arson Terang, kedam atovar setame, ilitum aphan nangpakeng, atovar setame, klem ponbomlo, lason ladak si ilitum arta dengdui pen kar-i, RCC bridge, Hemai Hanse along, dak Sarupathar IP pen dak kedamso, adolong setame non ilitum aphan nangklem pen adolong setame non tang-ik ponlo dak setame, lasi lason dak ilitum Sarupathar constituency apharman aphan, nangli kethom pen development akam setame, ilitum aphan nangklem pi ponlo, ilitum thek ponlo ponlo, lasi non thot setame ilitum aphan CEM sir lamjai nangchipi pen, de Sarupathar constituency apharman aphan, mate Kolkata neli pen neliphan EM nangpek ponthu, ladak nelitum ning aklong pen CEM sir aphan choro vek nangji, athe MAC ahoi nangpamamlo. Lapen nangkonon thot EM setame so arlo, dak itum Sarupathar pen nangtum aji toidun, neliphan nangpamam pen, non EM setame ilitum aphan nangpamamlo. Lasi kadokave pini labangso karcho amei along chetongdun anak, abangphu abangpi atum setame, angdi isipet pen ilitum CEM sir aphan choro pajir nang, ili charle pisi nang. Ile ladak non pini amei along kiri setame neli ok nangpik an setame, nangtum la-an ahi aman ahi la cham nangpi, along kima an nelitum setame, neli setame neli lason neli theklonglo. Lasi ilitum puthot, ilitum ladak, ilitum la CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang aphan, ilitum labangso EM nangpi apot ilitum choro sinang, mai setame ladak nangpatu thu nang ilitum chohang pen, itum arju sinang pusi, neli ahin pen mo community atum aphan, neli choningri mate pachini dekang. Lapen ke ilitum kachoro vek nangji, ilitum CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang, ilitum aphan nangkanghon lo, EM setame nangpaklem, EM setame nangchak nangpaklem pamelo. Lapen ke ilitum choro vek nangji, ilitum kachetoidun MLA Surjya Rongphar sir akehai setame, alangli MLA mandet pen alangli setame isi report nangchipilo je, alangli setame EM so arlo abangke Bokajan MLA abangke, alangli MLA keman pen si EM abangke nangpamangdunlo alangli setame. Lasi alangliphan setame itum choro vek nangji, ilitum ning aklong pen Sarupathar arat atum alangliphan ansose hirjume, ansose itum jakong horang pidun nangji pusi, neli alanglitum aphan pachini. Parpiklo. Pini itum labangso itum dak local MAC mate non abangke itum EM lo, Kadom Terangpi baideo aphan pini itum kangthum karni mate felicitation a program dak Sarupathar Mondol Committee ahin pen itum kedeng pon along nanglitum nangkehumri pusi itum nanglitum aphan kero piparpiklo. Lapen pi labangso ahongjai pen aphrangsi abangke ilitum Mondol Committee hoi ba Sarupathar arat hoi pen akero kangtung abang lahelo. Itum Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan si nelitum aphrangsi abangke akero pi ingtunglo ba akero piparpiklo. Athema nelitum Sarupathar homosti aphan dak pen kachetoidun rat pen kangvai abangpi aphan, mate Sangpi Kadom Terangpi aphan pini Doctor Tuliram Ronghang CEM kejapon KAAC along dak pen itum Kadom Terangpi baideo aphan EM arpu nangkepek pipon pusi ilitum Sarupathar arat hoi pen setame alangliphan si aphrangsi akero piparpiklo. Lapen thu nelitum ning chethe kevangjilang arni an setame alangli mate CEM Doctor Tuliram Ronghang a leadership along itum Sarupathar arat setame kaiketa arjapdun thipji. Lapen thu itum ning chethe alangli ahin pen ajoksi Karbi Anglong atok alo setame kachingthur amonsam ba kachingthur avarsai kachingthur kadokave rat aphan keklem kedampi setame avarsai thekpon longbomlo lapen longponji. Lasi non setame itum alangliphan mate itum dak local MAC mate Kadom Terangpi aphan EM pekpon pen alangli ahin pen sitame non itum Sarupathar arat aphan varsai keme mate mesen pen rat aphan kelang kachari ponji lapuson itum ning chethe do lapen rat atum ta ning aronglo. Pini alangliphan EM kepekpon pen joke ning arongsi pini tame labangso karcho amei along sitame ongdung arat dak party klem kadokave keklem rap bangphu bangphi atum pen chenglok, dak kadokave Sarupathar arat SGB, GB pen chenglok, dak kadokave intellectual atum lapen Sarupathar arat atum an sitame alangliphan kangthum karne ning arong pen pini labangso kangthum karne program sitame nangchetongdun pen itum labangso program ta mesen pen pachun ponlonglo. Tangte pini ma a CEM Tuliram Ronghang kejapon KAAC along sitame itum Sarupathar arat pen kachetoidun mate rat atum akangvai Kadom Terangpi aphan pini Karbi Anglong Autonomous Council along ICDS and Social Welfare a department along, department pensi alangliphan pekponlo. Lasi labangso along sitame itum rat sitame ning aronglo. Lapen thu abangke isi abangke labangso alangliphan kepekpon mate so-arlo aphan kepekpon ke aphrangsi lo, history si chemanpo pada abangke. Alangliphan kepahai ta pahaiponlo lapen EM arpu sitame kepekpon abangke aphrangsi lo, ta pajan ele abangke. Lasi nelitum Doctor Tuliram Ronghang sir aphan akiro pipar.